uYesu namhlanje, uYesu nangomso, uYesu kaze bese maphakathi, uYesu. Uthi banimemezele mama, ngoba kunezinto bezibotshiwe, ezinye zakhona ziqinile, zinenkani, ayayayaya, ngoba zinempandla, aziqalanga phakuwe, kodwa zize ngomnombo walapho zalwa khona. Kakaqise ingathuthu Elijah bisanto Thixo benu, thathani igeza lenu nibize koThixo benu, niqalele kandebile, ubikhona indoda enthembelekayo, themba liphi atinalo. Nalithemba watshoni langa sebekekho amathemba yakuYesu. Akekho uYesu namhlanje, eligama lithi Yesu, noba ukwazi uthandaza banjwe inahmeri, moya kaSathane omdaka uvele Yesu, umzimba lokhekile uvele Yesu, ayaresponda amadimoni ngoba bayaliva amandla ligama. Ndithetha nawe nje, kuneziseko osekele phezu kwazo, ziyaguqa. Asangizodlala elinyani kaKristu Jesu, asangizodlala uzosindiswa igama likaYesu Kristu. Hallelujah. waseNazaretha. Ngikilele amkana ngicela wena mama ungincede, ngicela ungincede mama mntakwethu. Oh Nkosi yami, uLuka u-18 yayimfaka umntanaqesha, uLuka u-18. Haleluya, uLuka u-18 ngoba amehlo akhutshiwe kodwa uncedakele ngendlebe zokuva into banakwedlula ngendlela. Use that opportunity, sebenzisa ithuba lento oyivayo. Ezangathoswela namhlanje. Ayayayayaya, cela nibambe bazalwane, ngithi noma besakhutshiwe Samson awusaboni into, kodwa indlebe ezi-open zivulekile ziyava. Nangu Yesu ehlula ngendlela, sabela, sebenzisa ithuba ngoba kunento ekufeni igama likaYesu. Verse 38.